Apa na? Jan ha apa na? Ai, ipi ti dammo ji ham, ipi natna nei ham? Hoiya na um u ham a? Hitia kipan ta. Hiti dan a mi a chuti kikai lele sa komu lou a um ham? Ama chu houpi thei tho kit na. Koi na jan sah uva? Taodam. Taodam um le hung dam talou ding. Taodam lou ham, taodam ham? Ataopi na. Ipi ahi tia. Ita taodam ahi la kiti nga la hung dam chat le kilou a. Achu bala. Taodam nati a chu dam le kilom a. Nang jong taodam a nahet kit hi a na. Keiho jong ni tahsan uva eiho taodam sudam thei le kihilou va. Asudam ding Pathen bou hi a. Pathen chu ni tahsan nau chu avet hi chu. Ami hi ngai hol uva le imu lou diu chu. Ama jong akigel phat ngai. Iti Pathen cha khat hi a. Ahita chu mu theilou, houpi theilou, gollhang ni le thum in kai lele ti chu. Ipi kabolpeh jong chu, chu thu kasei ho chu nangai diu chu la. Ipi kabol ding ong. Chubala taona kaman hon hi a. Taona kaman diu, taona kaman masang ma chu natahsan nau isuhchen lou uva la kan na lou di mo, tao tao dam di lou na. Chubala. Nakijan nau, natahsan u chu, aboi a le nau chu dam thei lou di chu. Ni tahsan pouve kati na hilou, kasei pau chu ngai la tan na. Koi najansah u ham, ipi nalou ham, natahsan nau ipi ti ham, ahilou le, adang la koi koma napui uvam? Napui nau le natahsan nau chu ikihouchen diu. Ikisuh dih uva, itahsan nau dih phat le itao diu. Chuche Pathen in natoh ding. Ahita chu keihon ipi ham khat kabol thei a, ahita katu karan a kihou a, kikalto a, ahita chu dam ding hilou pi chu. Pathen in natahsan nau avet ding, natahsan dungjui uva chu natoh ding bou chu. Hijeh chun keiho jong mi sudam thei, power nei, thanei kahi pouve kati chu nahet ding. Ahivang Pathen lhacha hina nin tahsan jeh uva, nin bel jeh uva chu kan taopeh diu hi a. Katao diu chu Jesu mina, Pathen mina katao diu hi a. Hiche Pathen chu itobang Pathen ham nahe pouve ti nahe lou na. Koi koi nathamsah u ham, koi nataopeh a ichan nabol ham ti chu kan doh, chu kan het nom ham. Kahethem e, kahethem e ti chu. Abang lou semthu loi, abang leiset anu uva taopi loi, abang thil anu loi u. Abang tui ho lhan uva adonsah u thil chom chom aja tahsanna suhsat bei jiu. Abang lou semthu loi ipi ipi gamtin bel am ji jeh a chu. Kihouchen masat ngai na. Pha chu, pha chu. Koi pen chong. Achu bala, abol ho chu, abang pastor hi, abang evangelist hi. Chu bala. Houlha cho chun abol uma le kan doh chu. Amaho chun abol lou le pha chu. Ahile ipi ahe tiam. Ipi natna ahe tiam. Chuba ama chun ipi ti e ti am o. Ama cha ti lou na. Ka chu taona nan kiman man hung kile jing u. Lou in a jong napui lou u. Pi dang. Pi dang na. Chi aboi a chu na. Taona mang nahen ho koma napui u hi a. Adam lou khat, komu thei lou khat na chu doctor ho jong chu ijen thei chana, iboi thei chana chu boipi langa le lampi kihong lou langa le hung thei lou hi a. Abang keiho umna nahet lou ham. Ai chi chu, chang chu ko ke khat chu le, keiho Lamka langa ka um u. Doctor ho koma jong chun pui le chun, abang psychiatric problem jong hithei. Abang amit nat jeh a, ahilou le lhuh gui lang boina jong um thei. Ahi ibol thei chan, ikijenna pau chu ichan gei na lhut ham ti chu kidong chu. Ama min chu ipi ham a? Houpi thei lou ham a chu. Neihoi na. Hoi tai nin houpi to. Tin Neihoi. Chilang hin ve ta. Na jou nan se le lhagao mei kan sol diu na kah di chu. Ha ta, ha ta, ha ta, Jesu min in. Oi, oi, hin ve ta, ve ta. Na kilet thei lou di chu. Ibola nang ta chu. Mi na suboi a ta chu na kilet le le ong. Ha ta, ha ta, ha ta, Jesu min a. Na ja chu na. Ka kou na ja chu na. Na min ipi ta de. Na min sei ta. Thingneihoi na hi mo mo ngong nang. Thingneihoi ta chu ngai lou pi chu. Thingneihoi na hi le hai nang in ve to. In ve ta. Thingneihoi na hi le ha ta. Ha? Ama laka chun pang hih uvin lang, ama chu hil hih uvin lang. Keinin kan sei sei jo chu bol tau a koma um ho chu. Na chih thei lou le kitho thei lou diu chu. Na chanu bol in bol hon hi tam. Kan do hon a sei in ka ti sa cha na. Keinin sei ka ti bou seipeh na ama laka chun pang hon hi. Ha ta le. Kiphalam hon hita. En ve tau le. Ai, Jesu min in hat. Jesu min in hat, na kichep thei lou di chu. Ai le, in donbut bou kihou te hoi tan. Nupi ham chen. Ning ne hai nahi mo mo ngam. Nahi la hat ta. Na jou na sei le. Na thu jou lou di chu, na kau mi a kan hal diu. Hat ta, hat ta. Hallelujah. Hat ta, hat ta, hat. Nang hin ve ta, hai, nang hin ve ta, kang ta. Hin ve le, hin ve le, hin ve le. Hin ve han ta. Ni he nu chuna, ka o ni he nu chuna. Koi kahi nahet uva? Nahet u chu. Nahet na le hat ta. Kasei u jui ta. Hat ta. Hao, na hat ta. Hat ta. Amit chu kap vo. Phone choi chu, phone choi chu lang hi ta no. Ding cha khe ta phone choi chu. Na hat ta. Na hat am. Ni mu am. Ha, ha in hat ta. Keiho ha bang hat ta, hat ta. Ha in nangin ve ta, na mit chu. Kimu thei lou pi chu na mit chu. Ha lin ta, ha lin ta. Hat ta, hat ta, hat ta. Jesu mina thu kan piu chu. Ai ti chu. Na hat ta am. Ni mu am. Nan mu am. Hing nei hoi nei long. Ipi dia, ipi dia na mu long le. Phone hung ti. Phone hing nei hoi. Phone nei het chu na. Pathen cha nei chu na. Jesu na tahsan chu na. Ahile ipi bol a ta chu lunggel neilou bia aboi dan a ta chu na kigel lha jing ong. Ita Satan ho na kinoise sah na kicontrol sah ong. Lunggel na neilou ong. Pathen in lhuh na pe chu na. Lunggel na nei chu na. Na bol thu ham a. Kho mu lou ding na dei ham. Kho na mu nom am. Pathen in kho mu na ding mit na pe chu la, ita na man long. Na ha mu thada tu ni e. Kho mu lou chu nom ding na hi sah ham. Ipi na ti, iti hung kipat nam sei le. Koi hung ji e na ti. Min nang pui gu ji. Koi hi ong. Hoi lang ho. Dih lou ta chi chu na dih lou. Na kikol phat ding, lhagao dinmun na kikol phat ding. Hin kou ta, hin kou ta tun. Na mit sing, na mit sing ola, na mit sing ola. Mit sing ta. Mit sing ta, mit sing ta. Na jou ima nan bol a le. Dih lou ding ta chu nom na sah lou ta chu. Akhat, anunga tou chu ka ham, ajipa ham. Lupsah jeng ta. Ama lupsah ta. Kikhin doh ta. Thilha, thilha hile kilom hi ana. Thilha hi kha le, thilha chu na nge bol behseh tau chu. Thilha hi a le. Hing nei bol, hing nei hoi bol ai bol lou diu chu, aneh di ta chu. Athum ve hin kou ta. I eng bol diu chu. Ta chu ka mu thei poi jong ati. Mi thum in hung pui gu ji jong ati. Hiche chu iti hing nei hoi hin dan hi ong chu chu. Iti dan a hita chu mu thei lou thilha hon asuboi thei di. Jachat um ta chu la. Nungah nei ham, nupi nei ham. Na jinei na sot tam a. Mou thah na hi. Ita na mou thah lai ta ta chu na mong. Dih thei di na ong chi pi chung. Ha? Mou thah um chan di ong chi chu. O, nang ong. Phaten kigel pha o. Phat kan piu chu. Iti ham, na pui ho, na pui go ho. Ahung na nukha pi ni ti ham. Chamta kong pang. Tunia hung vam. Tunia ong. Nahung kimusah u na. Mit sing in nang hin kou ta. Na lungthim in hin feel in nang ahung ho che hin kou na hin kimusah u le. Hung chat diu chu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you. Hallelujah. Man tau, man tau, man tau. Hallelujah. Ta chu Jesu mina. Hung u ta. Ipi asei ham? Ipi ham tahsan lou? Ipi ham na tahsan lou sei ta? Abil tu hi tau, sama tu tau. Ipi na tahsan lou? Pa abil tu chu. Ipi ham na tahsan lou? Koima bil tu chu. Hung tapou inte. Achaina dinga tina. Anga di ta na. Hung talou. Hung talou. Athum u chun kou ta. Hung talou ham? Kan sol diu ham kihon? Ha? Kan solpi diu ham? Lhagao mei a hal di chu. Abil chu sim bing hita. Hin ve ta lang, hin ve ta. Ipi na tim? Hung, hung. Tu khu lai ta jang sama chal pang koma sama chun. Lom khat chun na khol chun jil cha. Ti chan tu cha ta. Ipi chu mai a bing chu ma chu. Lungset ta chun na tu e. Khai. Hin kou no tong na mi ho chu. Na kou lou ding. Na kou lou ding. Hung ngam lou ham? Kou tang na mi sina kou tang. Chubanga mi that nom mi pui do nom ti pirang da. Ha? Koi am pha na? Na dammo pha na? Ai, naipi na, na dam got hi ong. Ita mi dam got jia yang bol ong. Ta sa ngau ta na. Oh, anga vale, anga vale khu na mu di ti na ta cha na. In ve ta le, in ni mu hanam? Kei ni ve ta. Elang ve ta, lang ve ta. Ni mu vam? Jesu minin. Ni mu vam o? Nin ve lou pia. In ve ta, lang ve ta, na vet ngam lou ham? In ve ta le. In ve ta, in ve ta, in ve ta, lang ve ta. Na mit chu in ve ta. Ni mu vam? Chi jan ham le? Chi jan ham? Chi la. Chi la. Li, chi la. Nga. Mi ijat kahi vam hin veu. Ni mu kha vam? Ni het kha vam? Koi kahi vang? Ipi na di? Chinkholam ta Thanglinsei. Ni het no na? Okay. Kho na mu ta chu na. Na dam ta chu. Na dam ta chu. Na nung boi got lou di cha. Hitabanga boi chu mou tha dinga jachat na val ta chu nang Pathen cha nei a ta chu nam ta lou di cha bai. Taona kan nei pi an di cha. Hallelujah. Hallelujah. Damna chamkim, phatthei chamkim ka galjona jakai ka munau hatchunnu ka Pathen na min theng kan thangvah uve. Na chate hon panpi nan thum uve. Ka umnau mun chom hi hon nangma dinga na angsun ahi. Pakai, na thilbol theina, na suhdamna chunga kipa thu kan sei uve. Asuboi Satan hon avel a suboi kit talou ding Jesu minin thu kan pe uve. Na manchah a damtheina na peh a, ama kona mi tampi na loupina amu thei a, mou phatah mite vetton thei tah hi dingin tahsa lhagao damna na peh a, na thodoh dingin Nazareth Jesu min kan taopeh ahi. Amen. Thodoh tale. Ding to le. Kithou kom ta, Jesu minin thou kom ta. Ah, good. Ei, ai ta chu kium dam Pathen chate ding na. Tui hin sopi vo, tui khon khat don sah ven. Ding doh ta, ding doh ta, bai ding doh nang kisulam o. Hallelujah. Na din thei tam? Na din thei tam? Nom nam? Na kipah am? Pathen na sudam ta chu Pathen na lungset na nang. Na kipah na va mo? Avel a ho. Na hethem ta vam ta chu. Ti dinga chu. Henge, henge. Pathen thangvah nang han na damsel ta ve na. Ala, ala. Kichi na, bebe. Bebe. Hom na ma tu na le le. La. La. Hom na ma le. Kyo han je si ho.